Asam-asam, ada manis, ada minnya. Nah, itu buat obat batuk. Ya, nanti minnya kan banyak tuh. Daun-daun mint nanti bisa Anda kasih air panas, nanti campurkan sama cuka kayak begini. Perbandingannya sebenarnya idealnya 1:3. 1 cukanya, 3 madunya. Tapi kalau nggak ada madu boleh pakai gula merah atau gula aren. Tambahkan dengan daun mint secukupnya. Kalau nggak punya daun mint, boleh pakai apa? Boleh pakai rebusan air jahe juga boleh. Ya, itu akan melancarkan, membuat pencernaan kita juga lancar, insya Allah ya, seperti itu.